Грипа хирӗҫ вара республикӑра прививка тума пуҫланӑ. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене тата аслӑ ӑрурисене вакцинацилеҫҫӗ. Профилактика прививкисен наци календарӗпе килӗшӳллӗн ултӑ уйӑхран аслӑрах ачасене грипран вакцинацилеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе кашни хӑй кӑмӑлӗпе хутшӑнать. Процедурӑна ирттерме ирӗк паракан ятарлӑ документ пӗчӗккисемшӗн ашшӗ-амӑшӗ алӑ пусать. Чӑваш Ене Савигрипп вакцинӑн пӗрремӗш партийӗ килсе ҫитнӗ те ӗнтӗ. Палӑртмалла, ку эмеле хамӑр ҫӗршывра туса кӑлараҫҫӗ. Ӑна аслисем те, пӗчӗккисем те ҫӑмӑллӑн тӳссе ирттереҫҫӗ. Ачасене поликлиникӑсенче кӑна мар, вӗренӳ учрежденийӗсенче те маларах палӑртнӑ графикпе килӗшӳллӗн тӳлевсӗр вакцинацилеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те питӗ меллӗ. Ман ачасем ҫак шкулта вӗренеҫҫӗ, Ильина Карина тата Ильина Камила. Эпир кашни ҫул ҫак прививкӑна хутшӑнатпӑр. Ҫемьепех чирлес мар тесе прививка тума тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑ ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать тесе шутлатӑп. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн, шкулта ҫакӑн пек медицина кабинечӗсем ӗҫлени питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен больницӑсенче черетре ларас ҫук. Ҫакӑ пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатать тесе шутлатӑп. Пӗтӗмпе вара Шупашкарти мӗнпур ачан 75 процентне эмелпе тивӗҫтермелле. Чылай чухне ашшӗ-амӑшӗ прививка тутарма килӗшмест. Ҫакна вакцинӑн усси ҫуккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Тухтӑрсем вара кӑҫалхи ҫивӗч эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе вирусран сыхланас тесе пурне те прививка тума сӗнеҫҫӗ. Вакцинаци кӑна чир анлӑ сарӑласран сыхлама пултарӗ. Тепӗр ҫынсем тен хӑраҫҫӗ те пуль прививка тума. Ман шутпа пӗртте хӑрамалли ҫук. Мӗншӗн вакцина, мӗншӗн тесен вакцинӑсене вӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, пӗтӗмпех лайӑх пулать. Вакцина тепӗр 10 кунтан организма хӳтӗлеме тытӑнать. Пӗтӗмпе вара ҫынна чиртен ҫулталӑк таран сыхлать. Ҫавӑнпа та ӑна ҫулсерен тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чирлес мар тесен апат лайӑх ҫимелле, уҫӑ сывлӑшра ытларах пулмалла, ҫанталӑка кура тӑхӑнмалла теҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.